tatou, tatou atu. Talofa mei Alito, ia lea ua e kala malae foi po ua e mua foi malae lenei afiafi, faafeiloai atu. Lo le o tatou manumalo peitai e mafa la o Iesu o lona agaga auina mai au ai le mana malo uma. A Taina, uso a Atua, Bass, soifua manuia, faatalofa atu, malo le mafuta mai. Aua lelei. Amanda, Tualogo, soifua manuia. Ha Timothy, Auvaa, malo Palolo, Feao. Muliaga, soifua manuia, faatalofa atu. Alona, Lave i Tiga, Tigaga malo, Shona, Coordinates malo, Marlene, Ashi, soifua manuia. Aia ia, e le o i tatou, manuma. Tia Savealii, soifua manuia, Faleupolu, Lupe Matasila, faatalofa atu. Galu Togia, malo soifua manuia, Eddie F. Vaiula, malo. Lili Semisi, faatalofa atu ia Altina Paulo Sila, malo. Tafa Fonuti, Lei Wen, Swanky, soifua manuia. Davi Le Fauseu, alofa atu ia Tofine ma Sino Matua ma le Kofale. Brother Gasket, soifua manuia au le uso. Lausei Manaia, malo. Vai Vaiolae Schuster, soifua manuia. Iafeta Matalasi, so le ko fale afioga ia Peseta, soifua manuia. Afega Falesita, malo sau aiga. Sio Sio Sape Tuataga, malo lava. Niko and Mele Mau'u, soifua manuia. Bevelise Matulino, faatalofa atu. Jane Faasavalu, soifua manuia, faatalofa atu. Tuli Kalolo, malo. Ni Max Sasa, malo. Afioga ia Maiava Toafaheda, faatalofa atu, malo le mafuta mai. Margarita Kaisa Mailalo, soifua manuia. Fipe Sua, malo. Faafetai Fili Mea Lelei Tonise, Loretta Toleafoa, o le a faavavevave atu ona o le tele vave o le alu i luga. Atoai Foluena, soifua manuia. Kalala Faga Uelese, malo. Pulou Fausia Lio, soifua manuia au faletua. Ia, po o foi tausi. Ke le iloa po o lea sau nei si ou uso fia maua se, fia maua se. Mama Media, kasi lea media matua mataotia lava fai mea malie o le tagata lea. Malo soifua manuia Loretta Toleafoa, Alo Leatimua, soifua manuia. Fred and Fia, Mary Ann Laupola, faatalofa atu. Salele Muaa, Muaau, Silila Puleai, soifua manuia lau afioga. Manaia le tou tou sauniga nei. Leaga o komeni atu ke fia pigi i lou paepae na e oga atu. Mulipola Naea, faatalofa atu. Malo lava. Taulagi Pouvi, malo. E moni Samuela, alofa atu i le tautalaga ia Faiumu ma Taufale. Rosa Sefulu, faatalofa atu. Teresa Tapelu, Maposua Noa Faalogo, malo. Agnes, malo. Hana Esikia, ia alofa atu si matua Hana Esikia. Auala Vaifou Fiame, soifua manuia. Ia fetalaiga le Moega, ko Savaliu. Ela Talalupe o ka se vave o le alu i luga. Ia nei ke ia Neta Singh Sina Toa, malo. NJ Toese, faatalofa atu mai Somasi Julia Fono, ia po le afioga ia Mulitalo. Alofa atu ia Gai, Mele Faanoi Tala Tapai, ia ma le toatele ola. Vaisi Osi Matuu, Mautuu, Ila and John, malo. Margarita S. O'Brien, malo. Faafetai le mafuta mai. Siosi Nanai, and Nanai le Alii So le suafa nei o si o matou itumalo Falelatai. Alamo, oio, Aloma. So le sesega lava. Tulou ai ke ua se atu lou suafa Taisia Savui, malo. Saoai and Fale, sorry. Maiava, Matamua Pali'i a Fraser, soifua manuia lau susuga i le faafeagaiga po o le Saunoa Ausage, malo. Lita, ia o le a tatou savalivali, o le a tatou savalivali ae faatalofa ma faafeiloai atu. Leaga ua tuai na catch up e lou, e lau vaai le alu i luga o suafa tou silasila mai. Faia se tele vave. Ia, o lea sa outou faafofoga mai i viiviiga, ia o pesepesega foi o viiviiga o le Atua. Nei afiafi ou te iloa ua leva le po, ia ae malo le onosai. E le i leva tele ona ou manava mai, ia e i ai nai vaega sa ou taumafai e, sa ou taumafai lava e fesootai atu nei i le afiafi, ia ona e fia maua mai se tala foi nei. Ia, o le ala lea ua toe atu ai le tatou oli. Ia ae faafeiloai atu o le viiga o le Atua. Ia o le pese lava lea e ese lou fiafia e tasoo a pe a oo i le taimi foi lenei o le tatou road show ma pesepesega foi a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ia ma so o se Ekalesia lava. Faigalotu afiafi, o mafutaga, o le manaia ia o upu o le pese ia. E le o i tatou ua manumalo, ona ou manatua ai lea o le tama lea o Iopu. Na oo lava i le aiga o Iopu ma tagata sa close ia Iopu, na alu alu lava ua sola le faatuatua. O le mea lea e tau alu i ai lou mafaufau nei i le afiafi, o le tulaga foi lenei faapea tatou ai a tatou talitonu i le Alii, pe tatou te talitonu i le Atua, na faapea lea ua leai ni faafitauli i lou soifuaga ma lou soifuaga. E leai. A outou silasila nei i le Afioga a le Atua ma auauna o perofeta, aua sa i ai mea e tau o minor prophet ma mea e tau o major a. E leai ma se isi e oo i au aposetolo o le Feagaiga Fou, e leai ma se isi faapea na maliu, na matuai maliliu lava foi lele i le finagalo o le Atua. So, o lea la e aua ne i e faapea, a faapea loa tatou tagata kerisiano, ona faapea lea o le a le oo ni faafitauli ia tatou. Tatou lea aumai Iopu o se tala e faigofie toe malamalama. Na matuai mau lava le faatuatua o Iopu. A faapea lea na tupu ia Iopu, e mafai ona tupu ia oe, tupu ia te au. Aua ne i o tatou faapea, ai ia leaga o au lea ou te toaga i le lotu, o au e fai lou tofi i le lotu. Ou te talitonu i le Atua. Na e faapea lea e leai ni faafitauli i lou soifuaga. A, e i ai faafitauli. Matuai alu atu lava, a, le papala o le tino foi o Iopu. Ia lea na fai mai lava le tala foi lele, na tou te masani, mai la e la e faatuatua se i vaai e, fai mai e a, e pule oe Satani i fafo, a o totonu, e leai la e le oo i ai lau a, ou te talitonu lava i le Atua. So at the end of the day, po o le a lava le olaga lenei tatou te i ai, pau lava lea o le mea taua, o totonu, o totonu, a. Aua leaga e i ai le tagata e fai taliga e le faalogo. Ua fai, a tou vaai i tusi o le Faataoto, a, e i ai taliga e le faalogo, e fai maka e le vaai. E i ai le tagata e vaai, ae le, a, e i ai foi tagata e faalogo. Leaga o, o le tagata lea i totonu, o lou inner man, e le fafaga e se fasikalo ma se fasikaamu, ia po o se pisupo foi. Pau lava lea o le mea e fafaga ai, o le upu e sau, a, e sau mai le taliga, e ola ai totonu. Ia, o le amataga lea o le tatou talatalanoaga i lenei afiafi. Ia, ae malo faafetai, faafeiloai atu, ia ma faatulima atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia, manatu o lea ua maea ia tulaga foi o sauniga i lenei aso. Ia, viia le Alii e le taumate sa matua osaosa tulaga foi ia o faamanuiaga faaleagaga e ala i le upu folafola ia a le Atua e tauala mai lana aufaigaluega paia. Ia na i ai lea o le talitonuga, ia o lea ua kuka i taga le sa o le Aiga Sa Tunumafono. Ia ae matau atu i le tou maimoa mai, ia o le maimoaga ua maualuga ia po ua maimoaga nai lala ia ma le ae matagofo le le maota o le Tuiaana ia le tou maimoa mai ma le tou silasila mai ma lou vaavaai atu, faafeiloai atu, faafeiloai atu i le paia o le aufaigaluega a le Atua ia po o paia faale Ekalesia, paia faale-Malo ia ma mamalu faale-atunuu. Faafeiloai atu i lenei afiafi, malo le soifua manuia. Kai le Atua i e ui lava ou te le i lotu, ae i ai le mea manaia na ou faalogologo, o le lauga na ou faalogologo ai nei, o Pastor Waiter, a, ia le susuga foi, o le taua ia o lou manatua, o le mea na e amata mai ai. O le lui ia na ou faiga, aua ou te faigaluega ma ki telefoni uma, ki atu le polokalame Peseta, ki atu le polokalame a Mau, matamata atu le matou faigalotu i Aukilani. Ioe, e siaki atu, e leai ma se mea e misi ia te au. E kiga lava na ou faigaluega, matamata atu le faigalotu a Sini, I mean Brisbane, ia e leai lava la se mea, a o le lauga a le faifeau, manaia ia, a. Soifua manuia Matailiga. O le soifuaga lenei, aua ne i e manuia loa, manaia, ese lou fiafia. O suiga faafeagaiga uma ou te fiafia i latou lauga, ae ona o le Aso Sa ou te faigaluega ai, e always lava ou te tago e ki le, e ki le lotu lea ou te lotu ai lava. O le power, o le Victory Power Ministry, a, suiga faafeagaiga Pastor Fata Waita. O le matua o le lauga analeila, ou te iloa tou te le o fia faafofoga i nei mea, ia ae fai atu ai foi lau tala, a. A faapea e te manuia, Aua ne i galo ia oe, o le manaia ia o le vaevaega mai, ou te matuai lui lava lou loto. Ou nofo i Samoa sa ou manao i ni fatu kapisi, aua o le mea lava lea e le o iloa e Samoa. No, not Samoa, but some people. Latou te le o iloa le taua o le poloketi lea i fai, o aso lea i Samoa a tupu le 1993. Sa tupu ai le lega i Samoa, le lega lea na leaga ai le talo. Ae vaai la i ai matuai faaletonu lava le tele o nuu. Ia sa tatou vaai ai i ai. O te iloa loa taimi na, ua ou fia manao e maua fua mai ni fatu kapisi, fia, ta fia alu atu i se fono faa, a, lea ua, ua i ai le fono faavae. Ta fia manao ta te alu atu e aumai se kili foi lea pe aumai se upega. I ngā taimi, i taimi ngā. A lea ua oo i le taimi nei lea ua avatu fua e le Malo, lea ua, ua top up le tatou poloketi. Ae a ou mafaufau atu la i lenei atunuu ua tasau, ia o isi aiga ua toeitiiti lava tofu le tagata ma le taavale. A, le uiga o lau tala foi lele, tulou lava, o le matou fale e tofu lava le tagata ma le taavale. Ia, o lea ou te saofai lava o le meaai lea ou te faasa, aua o lea ou te i luga o le laulauai. Ae a ou tilotilo, a e manuia, o le, o le auga o le lauga, o le taimi na o ai Aikupito e o i Isala, a, I mean Isalaelu ma Aikupito e o i Kanana. Na matuai galo ai ia Aikupito le vao, le pologa la na i ai i o, na oi, a, oi pologa, ae omai loa ua avatu le magai. Matuai galo lava le pologa la na i o. Omai loa i ua alu lava le tagata e fai lana tupua auro ma fai ia mea. So, o le lui ia te au, a e manuia, mea lea ou te le manao i se tagata foi lele e nofo vaai maualalo i le isi tagata. A faapea ua faatau sou fale motu, aua te look down i le isi tagata. A faapea ua, ua e supervisor i lau galuega, aua te look down i le isi tagata. Ia e manatua le taimi e te le i sau ai mai Samoa. Ia e manatua le taimi e le i oo ai le power. A, e faatoa ai lava lau asikulimi i le faaiuga o le vaiaso. O le taimi nei, ia, ua taatitia asikulimi, paisa tatou lea i fafo. A faapea ua sii lou tulaga ua faamanuia le Atua ia te oe, aua ne i galo, aua o le mea na, e galo loa ia te oe, e le toe focus loa i le Atua, ae le i oo le malaga i Kanana. O le a le mea na tupu? E alu Mose i luga o le mauga o Sinai, ae sau a, ua toe fai atu le tupua auro, ua i galo lava le Atua. A lea na pologa i o, na pologa pologa i o mai, ae omai i, ia o le mea e tasi, na omai ai fai mai, o le gossip a. Ia o le uiga o le tala, o le lauga lea e aoga ia te au. Ae ou te masalo e aoga foi ia te oe. Aua ne i e manuia loa i lenei atunuu, galo loa le taimi na tasi ai lava lou ieie. Aua e fai atu lava lau tala o au ia e faapena. E, na tasi lava lou ieie i Samoa, tasi a, lea ua omai nei ua sui fesoi, sui fesui, which is okay. Ae aua ne i e faapea ua sili oe i le isi tagata. Aua ne i e faapea mai ai ua, ua sili oe i le isi, leai. O le manuia lea o le manuia o le Atua, ae aua ne i galo le amataga. Nai o tatou tuaa, a, lea na usu i le maketi, usu, a, la e te moe lava oe, aua ne i galo o tatou matua. Ia, o le amataga lea o le tatou ori i lenei afiafi, aua ne i galo le alofa o le Atua. Aua foi ne i faapea, so o le good news, sa le fia oo, o le a le oo se tatou tala i le vaalele, o le vaalele e taatia. O la e, o la e manuia le afioga i le Palemia. O le good news lena, I don't want to talk about it because e, e, ou te faaeteete foi i le mea foi lele o le alu atu o le information. A la e manuia le afioga i le Palemia, o la e mai o, la foi e i ai fonotaga ma tulaga foi mo siaki lava masani. E pei foi o au. O au foi, ne i faapea outou e le, e malamalama lelei ai tatou lea i fafo. So se tagata e ma'i, o au e, e ou e sa tai masina pe tai ono masina ma aumai, e tiga ona ou le ma'i, e sau lava le lipoti a le falemai, ou te alu atu e a, ou te alu atu e fai siaki, alu atu e tui le toto ma toe siaki. So e le fou le olaga lenei, lea mea o lou alu e vaai lau fomai e fai sau check a. Ia o le malaga lea e sau i Samoa, o la e manuia le afioga i le Palemia. That's a good news. He's good. E le o, you know, o la e manuia. Pau le mea tatou tatalo foi i le faigamalo ma taitai uma, a la e manuia. O le mea lena na tuai ona fai le tatou live, na ou tago e sue se, ia but o le taimi nei, ia o la foi e tele manao e faalavelave. Ah, so, pei o lau tala na fai atu anapo, o le taimi nei, manaomia pe tasi se vaiaso relax ai, aua o lea ua amata le paeaiga. So o le taimi nei e fai uma ai lava siaki ma mea uma. Talofa Tusa, amata loa, ia ua alu lava ua, a, ae o le siaki e le fou. A faapea e fou le au tusikala la i Samoa, ia leaga o tatou i Samoa e te alu atu lava e, tulou lava le faafofoga lea, e maliu lava le isi mai o a, o faasolo le kiu. Tulou foi nai fomai te faapea, a o le mea e faapena. 23 tausaga, sa fai foi e Tuilaepa lea mea, ma nai isi taitai o le atunuu, e fai ma omai e fai siaki. So even me lea ou te talanoa atu, e leai ou te alu foi au e fai au siaki. E tiga ona ou le fia alu i le fomai, e sau lava le tusi mai sau e fai lau siaki. So he's okay, e leai lava ma se mea, na ona tou silasila atu ia te na sau i luga. O le a savali mai lana afioga ma tulaga foi o faapolokalame a le Malo ma mea faapena, but o la e manuia lana afioga i le taitai o le atunuu, ia po o lana afioga foi i le Palemia. So, e leai se mea o le a tatou o ai fua ma pepesi i se mea foi lele ua mafua mai o le aukusikala. So, ua gata i i lea talanoa i lea mataupu. Leaga ua ou vaai o salalau i luga ua pei foi lele, la e manuia lana afioga. Na ou fia alu ai ananei o au Musu, ou te le manao faalavelave. Leaga e le na o au se Samoa. O la foi e i ai tagata o le HRPP o la e fia o e asiasi, ia leaga le allow pea le tulaga na ala ai ona omai ma fai ia. Ia, ou sau loa nei i le afiafi. Vaai outou tiga, fai soo tele outou i le mea lea, e le o se sauaina outou. O au, ou te i luga o le auala i aso uma. O le mea malie, o le tele o taimi ou te vaai i luga o le auala, o la ua ola le moli. O la e ola le moli foi lele. Sole, a la e feei atu pu ta te pasi mai la ta te ita. Sole, e feoai tiga ma latou ato. E matua tu lava le moli le, le taavale i le moli ae fai valivaligamata. Faapenei, faapenei. Have you noticed that maybe e le o outou uma? I think o le majority po o le 95% o tina e faia le mea lea. E fealuai ma le ato lea e valivali ai maka ma mea ia a. Na ona tu o le taavale i le moli, o ka vaai atu ua oloolo ifo lea mea olo. Ae lavea soo ai la au. O lou lavea soo. O la e ka faapea, ua ola le moli, e e atu le pu a. So la ka pasi atu so le la faapenei faaka. Vai, e le o se faitio, e le o se sauaina o outou tinā. E a pe a ua lava le fale a uma loa ona vali le pasi i le fale? Ah, lele ua, ua o le mea lea ou te matau e au ia, ah, le matou fale. A faapea, le, tatou sauni, tasi le itula, lua, te iloa le isi aso, na iu anga ma le o le mea na tuumateo ai, moi lava. Ai ua fiu lo matou aiga faatali, mo, o te, te le pepe. Ai, Ke iloa, ou nofonofo i le taavale, pisa mai lava mai, ia tatou sauni. Aua, ua ou masani lelei i le mea, oo foi la pe a faatau a. Faapea, se ou te tau faatuai laitiiti. Aua te vai te pai mai o ka vaai atu ia olo ifo lea mea, olo ifo lea mea. Ou alu i le taavale, ke iloa, matuai vevela atu le taavale ola le aircon. Ua ou fiu ou te sau. O le matou toagaiga fai, a o le magagaia o upu na fai, mo'i ia. Magagaia o upu na fai. O savalivali mai a tatala loa ma lou ofa atu ia olo. O le uiga lea o lau tala lea e fai atu. O lea ou te maitaua manatua o lau galuega o luga o le auala. So o lea ou te vaai. E pe la mea faapea, e pe a lava le fale, lava le galue itula e valivali ai le fale. So o le a toe atu foi tutu i moli, poloka ai ma le kiu, poloka ai ma le kiu. Ae pei, ai, a le mea lea ke vai uma, na ona uma a, e na ona uma ou te ofo. Aua ou te ofo, e le faapea e foi, ua e liu, ua e liu ai faapea ua toe 20. A faapea na ua e 30 pe, na, a le mea lea e pasi atu le, le taavale atu vaai atu le faata, le kuku. Ko te iloa, kuu nei loa. Kuu nei loa le mataupu na e le o se, a, o lo ka alofa atu, ae le faapea o se sauaina o le tou aiatatau. Ae fai lau aiatatau i le fale, ae aua le faia i luga o le auala. Ia aua o le mea na i ai, na la e vali lau pasi ae se vai ola se kiu lau ola e moli. Na tatou foi Samoa. O le e fia ave sau faafetai i le tuafafine. E pick up laitiiti mai lava tatou leaga ua leva le po. E i ai si tuafafine lea, si tuafafine lea, manatua foi si teine lea na te faia ia le sign language, a. Lea e tago fai le sign language foi lele, e ese lou fiafia e tautua si tuafafine lea. O lou fiafiaga la i le faatautoga, ona o le manatua lea ua salalau le lalolagi, ua fia miliona o isi live ou te vaai atu ua oo le, a. O le foi lele, o le auaunaga lea, e taua e le gata ma mo nai o tatou aiga la i Samoa, nai aiga foi lea lea e faaaoga e latou le sign, le sign language lea e fai e foi lele e momoli ai le feau, aua e i ai nisi e tutuli, e i ai foi nisi e le, a, faasolo mai lea i fafo. E oo foi la i atunuu nei i fafo, e faataua ia. Lea a faapea i se isi e iloa le mea e i ai si tuafafine lea, a, o ia lea la ua ou iloa lau mea o le a fai. If somebody e iloa le numera a tuafafine lea, tagata tonu lava lea ou te fai meaalofa i le tupe o le YouTube this month. Mo'i a. A uma la faapea i se isi e ke iloa le numera a le teine lea, se tuafafine lea, tago e aumai lana numera pe aumai sana telefoni te vili ai. O le a ou fai meaalofa i le tuafafine lea, o le tatou sao lena i le tatou YouTube e ave mo se tuafafine lea. A, lea na faia mai le sign language mai a le road show ma le tatou faatautoga. Ona ou te le iloa, ae ou te iloa e i ai nisi e tauaiga i le tuafafine lea, ua leva ona ou mafaufau. A, lea na ou tagosia atu ananei ia le mea lea na fai i le tofa i le Vaimalae. You know, e le faapea ni, a, e always lava o aso, o, lea ou te fai atu soo au, o masina uma e tala ai le tupe o le YouTube, ou te manao lava e fai sina tamai mea. O le last time, na ou manao e support se tamaitiiti foi lele tausaga atoa, one pe toalua. A o lea ua ou fitaga atu, o la ua alu le polokalame a le Malo, a o lea la ua tau lou mafaufau i si tuafafine lea. Tago la se isi, a, o lea o le a fai lau meaalofa, ou te le taua pe fia, but I'm going to e ave ma lou loto malie, o le sao foi lea o tatou. A i ai la se isi e te iloa, meli mai taeao, aua e te meli mai e avatu ma oe, leai. Fai atu foi, o au ou te alofa, ou te, e ave lava i le tagata e tatau ona ave ai. A, talofa atu i Roma. O le mea la lea e fai atu ai, faafetai si tuafafine lea. Ae ai le mea na ou aka ai. A, o le mea na ou aka ai. Se o tama lea o Vani, a, o Vainakalolo. Faatoa uma mai le fono, a, o lea faatoa uma le fono a si o matou aiga i nei i Aukilani, e le i maua mai se update. Manatua foi le taimi lea na saunoa ai le afioga i le Palemia, manatua la, a tou tilotilo lelei i le fale, o la e faasaga atu faapea ia i laulau, i nofoa foi, la e faasaga mai le afioga ia Tuilaepa i le isi pito, o lea e faasaga atu la ia le Laaulialemalietoa i le isi pito. A. Ae oo loa le taimi na tulai ai le afioga i le Palemia e fai lana saunoaga foi lele, me'i mai loa i i, ae sau la si teine lea tu mai le pito lea. O la e faapea atu le maka a Tuilaepa, tulou a si toeaina o Tuilaepa. Manatua la le taimi lea na valaau ai Laauli i le manaia lava lana saunoaga foi, Fiame, Tuilaepa, faafilemu le atunuu. A, manatua la, e le i faapea na alu ni lima o Laauli, la e, Laauli mai, la e fai. Ua ou vaai atu la si tuafafine lea, mo le faiga o le gagana, a. Fiame, e ua la e faafesagai tonu ma manatua, e le o faasaga, o le taimi lea na saofai ai le Laaulialemalietoa, o la e faasaga sao ia Tuilaepa, ae na fai loa lana lauga, o la e faasaga i tua. Ae sau loa si teine lea, tu loa, o la e fai mai lana tautua, ae faasaga sao ia Tuilaepa, o le faapenei mai ma le maka, ke loa le mea o ke aka ai. O le mea lena na oo loa le saunoaga foi i le lauga a le Palemia. Mai Fiame, ae tusi le lima o le teine mai, ae tusi a Fiame, Fiame, a la e faapea mai si teine la mai. A Tuilaepa, toe tusi atu, a la e faapenei mai ma koina. Faafilemu le atunuu. Ae fai mai le, fai mai le tala O me faafilemu le atunuu. Leai o au, leai, o te le o fai atu o le auaunaga a si toafine o fiafia, a o le faiga o taga, a. Fiame, a, ma manatua la e fai a faapea ma tusi ma le, a. Fiame, ia faapea tusi teine tu mai faapea, Tuilaepa, ma le ma le Laaulialemalietoa, faafilemu le atunuu. Ae ua la e faasaga lelei aku. A la e pupula mai faapea atu le ipa la e faasaga. Avatu le keiki. A o le maka kia waka. O ou nofo ala faapea. Se o le kaka lea, o ou nofonofo faapea. Ma ia alu koe vai, so la e sao, e sao lelei ia a. Ia lea la ua faapea loa, o le vaiaso nei, ia o le a ave lau meaalofa, o le tatou meaalofa, o le meaalofa a le tatou YouTube, e ave ma si tuafafine lea mo lana tautua, a, a lea ua tau lou mafaufau. Aua e i ai lava mea foi e faapea, o Samoa o le atu, a, ua e fai lava, ae oo loa i le mea lea o le tau o le igoa, e le faapea e tau le igoa ae fai faapea, e tau lava le igoa faapea, Fagupau, Fagusosi, a, faafifi le Ala e sasao ma le tamaloa ma lana maka. Faakafa. Ko ke iloa la le mea na tupu. Na na uma le faatautoga atu loa fai le interview. Ah, manatua na uma loa na interview, ua uma loa fai le interview a le Palemia. O mai loa fai le interview foi le i Pekesa. O ke iloa le mea na tupu. Fesili atu ai loa Tusikala. E a la sau, ah, o le a sau lagona po o sau fai mai. Ua le mamalu. Me matua le mamalu, e le mamalu, ua fai e. Ke le kala. E, e ka te le koe popole afe ika ma kala, e foi la saunoaga a Fonotoe. Le talanoaga a Fonotoe ma le, ma le toeaina le i Australia, o la e fai mai, o au, ka te le ika ai, galo ka aka a. Manatua foi, pe fai mai ana matuai mamalu a, E le mafai ona omai faapea le e mamalu. Leaga foi e ki, sorry, e kiga loko. Ae o le tala lena i lea vaega e matautia. Ia, o le a fai le tatou meaalofa mo si tuafafine lea. Ou te fiafia la i le tautai ae na ou vaai atu analeila, manaia ia. Na ou matamata last week ou te le i mautinoa lelei. Le meaalofa lea e ave ma si toeaina foi lele na sau luga atu i luga, faafetai i le tofa i malae ma le Blue TV, Blue Wave ma tautai ae. Ou te le tau faamatala ni mea foi lele ne i te i ua le maua se viiga o le Atua, faafetai. O le tele ia o mea faapea, e oo foi i le fai atu soo, o le tatalaga o, tatalaga o mea foi ia o aiga o le FAST. E alu ai lava le tatou poo, a, ma nai nei tamalii. E oo foi i mea i Niu Sila, e i ai le isi waitagi e fai luga avatu mai le ata o Asiata ma Sua Williams, io, a, Sua Aupito. E oo foi isi mea, e tautua, e pei lava o tagata ia, o Teleiai. O Teleiai lea Edwin, a, o Leiatausafe, ia matou lava nei, nai tamalii ia lea e faia le mea, e te vaai e le misi se mea. A lea foi la ua toe fai Samoa, matua ou fiafia ai lava. Matuai, you know, I feel blessed. Ou te e faamanuia ai lou loto i mea ia e fai. Oka se manaia. Ae le taulia ai le tagata foi lea e aisi mai le top up, e matuai ou le faataga le mea lena, ou te le taliaga. Na o nai isi lava uo foi ia le tatou, a, nai uo la ou te iloa e au ia le tatou. Ae i ai le tagata foi lele e aisi mai le top up, ia ou te le, a. Ia, o le tala lena, Fonotoe fai mai e le mamalu, ia, who cares? Ou te faaaloalo ia Fonotoe, faaaloalo atu ia Epa, ia, a o le mea lava lea e i ai. Talitonu mai outou, e uma lava le paeaiga nei, o le mea lava e tasi, a, e le taitai lava ona omai faapea mai e lelei se mea pe a, e tasi lava le tala fai mai e a, e le lelei. Ia, ona e talitonu mai outou Samoa ma le aiga o le FAST ma le atunuu foi, e uma lelei lava le paeaiga lea, e te tou te le faafofoga atu faapea, amuia, aisea? Leaga o Fonotoe le, manatua le tala a le Laaulialemalietoa sa faia Fonotoe. O Fonotoe sa tatau ona Palemia. You know, Laauli, oh, e alofa foi ia o Laaulialemalietoa ia Fonotoe leaga ua leva ona tautua mai. Ae ona o Fonotoe o se tamalii e Palemia, ia e i ai foi la ona uiga foi lele, you know, it doesn't really matter, he's been there a long time, pe toe tulai mai pe le toe tulai mai, e alu lava ia e fai sana law firm ma alu ia e tautua la foi e i ai le isi, a. Ia, e manatua ua leva ona Sui Taitai Fonotoe, ia lea na manuia atu le afioga i le Sao Faapito foi lea, le afioga ia Fiame, ina ua sau le FAST. Ia, if Fonotoe say any kind of stuff like this, ia, we know, e te iloa lelei lava, ua pasi le taimi o Fonotoe sa tatau ai ona Palemia. A, lea na fai le Laaulialemalietoa, e le faapea e te Sui Palemia, Sui Palemia, e le Palemia. Ia o le mafuaaga lena lea le mafua ai ia, ia ae soia ia, e le faapea o ni upu leaga, o upu faapolokiki lava, a lea ua tu mai lava tatou, a ua tatou le maluelue ai. A fai mai lava e le mamalu, fai mai pei o se Na pau le mea la na aumai e Fonotoe, lau te iloa lava ona o le toatele o tatou lea i fafo. Tasi lea vaega e le o fiafia ai, o tatou lea i fafo. Fai mai ia ua toatele lava ua sue lava le toatele, ia, which is e sao. Aisea? E talanoa mai faapea, o le toilalo popo lea, o le lau a tatou e tataa. Na lau loa Samoa lea i fafo e tataa. Lea ua tou vaai ai, na o atu lava na uma le palota o pisi ai i mea foi ia o, fai mai o tupe, fai mai, ia e uma atu le palota ae vaai atu ua tumu faletupe. Ia lea foi ua oo mai nei ua fai le faatautoga fai mai ua tumu o supporters a le FAST. Lea foi ua ou faalogo atu fai mai ua malo le FAST ona o ituaiga, a, i talitonu mai la outou, pe alu lava le 2 miliona lea o le poloketi, e sau lava le leo lea. A, you know, they always try to find something e blame ai tatou, but o tatou, o lea ua tatou a, o lea ua tatou iloa. So, aua ne i e maluelue pe te popole, pau lava le mea a tatou, tatou tatalo mo le Malo, ia ma si o tatou Taitai, ia ma le Faigamalo i afioga i Minisita ma le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ia, ae aua tatou te popole i se isi vaega. O le good news, o le Palemia la e manuia, a o siaki masani lava leaga o lea o le a faasolo, o lea o le a alu fonotaga a le Palemene. Manatua foi Samoa, le iloa po o le vaiaso fou e amata ai fonotaga a le Palemene. So manatua o le 3 masina talu ai, ia, na sau lava mea faapenei. So I think o la e plan le Laauli a le Malietoa, he's always ahead. E ahead ana fuafuaga. E iloa lelei lava le afioga i le Palemia, e amata loa fonotaga, ia e, you know, e tatau ona spend le taimi. So o le taimi nei, o lea ua to'a le Malo, ua maea, ia, you know, o siaki masani lava. E iloa foi pe i ai nisi fonotaga o malaga mai ai, o atu loa i Samoa, le iloa po o le vaiaso fou po o le isi vaiaso, ia amata loa fono le atunuu, ia aua faapopoleina le tapuaiga a si o tatou atunuu. O la e manuia lava lana afioga i le Palemia, o la e, na ou fia alu ai ananei, na ou manava mai loa faapea ou fia alu ai, ae ou toe nofo ou mafaufau faapea, ou te faalavelave, o ai au, e ui lava i lou fia alu, a faapea e faalavelave ai fua, o la e mai, you know, E ngai ai tatou foi, ngā foi lea i o Samoa tumu ai faapea, se tatou puega ata, but e le o le mea lea e le manaomia e tatou. Se i relax, malolo lelei ma fai se, ia leaga la foi e i ai feiloaiga ma, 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 ma you know, ma le Malo o Niu Sila, maybe later on this week or next week. So, tatou, o le mea lea e i ai la, okay, everything's okay. So, aua ne i tatou popole fua i tala ia e omai i tua ma, ma le nusipepa la lea le alii lea e tusitala mai tua, le alii lea na ou vaai atu mai nei lava e toa i luga. E fai lava si tau masausau laitiiti o lau tama lea, le laitiiti lea i luga, ia tulou foi ni tau aiga i ai. E tasi lava lau vaai pe tau malolo le fofoga o le alii lea, a, lea na tope lava ana fesili i le aso lea na fai le, ia o lau lava fautuaga lea, i ai le, le, i ituaiga tamaiti aua o la e talavou. Faifai lelei le galuega ma aua tou te o e fai ni tala foi e le, a, aua o le mea sao lava, ia o le mea soo ai, o le faasa o outou e tou te o atu i mea ia, aua e i ai le aiatatau a, a taitai o le Malo ma, ma, ma ita ia a faapea o lou fale, e faasa, e faataga tusitala e faasa ai ona molemole, se tau tuu ia molemole ola ma lou vale. A, ma lou vale tele oe lea, le tamaitiiti lea le, le, le tusitala mai le Observer. Le tama, le alii lea, a, e, e, e te tau ma lou vale, fai lelei lau galuega. Ia o le manuia lena, o, o le, o le, o le, o le bread and butter lena, na e tausi ai si au fanau. So ia ia tou te ola faapena. O le mea e tupu, e ala ona fai atu le alofa. E iu ina fasi ai oe e se isi i luga o le auala. Tulou faafofoga. O le mea lena e tupu. E iu ina te i ua po ai oe e se isi i luga o le auala tele. Ona lea na ou maitauina lelei au interview, e, e fai au tala pe te akaaka e te le iloa faaaloalo, ia maybe because e te laitiiti. Maybe e te laitiiti. Ae faifai lelei. Aua e, e i ai lava le taimi e amanaia ai oe le tagata matua. Ia ona e iloa loa lea mo foi lele o le a. O le tiai o le mea pueaka fai mai, ua tiga lou. Ia fai atu ai foi, e keke ia ua ai lau solomuli ae ua po oe le tagata matua. Aua po o le a lou, ua ua fai lau fanau e te, e te, a, ae a poa oe, ia o le mea lava lena e i ai. Ioe, leaga o le, o, o upu ia, o upu le alofa. O tagata na e faaseea oe, e le o totogia oe tagata na. Mea foi lea le tatou atunuu, a i ai lava le nusipepa ua e le fiafia ai, alu toe aveese mai lau like ma lau subscribe. Aua e tele lava tatou tala, a o tatou lea e maua ai tupe. O le taimi nei, lea ua faamalamalama, o le, o le internet, pei o le YouTube ma luga i i, o le tele lava o tagata e te like, la e te follow ai, o oe la lea e te maua ai mea ia. Aua pei o au, ua matou i poloka ngā mea uma nei seivagana ai ua talafo mai ni tagata, po o ke fai le matou aiga. Ia po o ke alu i le isi au fake page lea ou te alu e ou te alu te makamaka ai, po o te alu e screenshot mai. A o au e leai sau fake, ae e tele au fake page, ko koe o le koe alu e fai ngā mea, maumau ai le taimi. E tele lou taimi manaomia. Ia, o le ae tatou te le i oo i le mea lea o le o lau ia tuualalo. O lea faatoa ou maua nei, e i ai e i ai video na kaseni mai e tagata anapo ia te au. Lea la ou fai atu lau tala lea i si o tatou aiga ma lou, lou agaga loto maualalo e tutusa uma lava le tou mamalu ma au. O tatou, ia, o ni tagata po o ni members o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae lea la avatu pea lou loto i luga i i, ia, le maimoa mai foi e se tatou aiga ia ma le atunuu foi, tulou lava nisi e le... Pau lava lea le mea ou te puipui ai, o le tauvalea o le igoa o le Pati. Pau lava lea. Pau lava lea o le mea ou te puipui ai. Po o le a luga o mea uma, your own personal agenda, whatever mea e te faia pe te fast, na pau lava lea o le mea ou te puipui ai, o le tauvalea o le igoa o le Pati ma le tauvalea o le Taitai o le Malo. Leaga o le taimi nei, ua faapenei uma mai maka. Po o le a lava lou, le mea e te faia, le, ua faalua nei ona ou faia le tala lea. Po o le a lava le mea e te faia, e i ai mataupu, e i ai mataupu e le tuua i luga i i. O mataupu lava faalotoifale o le mea lena e fofo i tua. A, a faapea o se mataupu foi lele talanoa i tua, o la e i ai le auala e fofo ai i tua mataupu. Ae ia tatou faaeteete, leaga e e i ai le taimi e te sau lava oe ia e fai ou manatu ma ou lagona, ae le o le mea lena e mananao le Pati ma e e e tarnish ai le reputation o le Pati. O au po o le a luga o mea, ese lou faaeteete ou te manumanu, leaga e le tauvalea ai oe lea e te faia se mea, po o le a lava sau mea e fai i luga o le initaneti, po o fea e te alaala i le lalolagi nei, o sau oe lava personal issue, e, e tauvalea ai le Pati. Pei lava o le tala lea ou fai atu soo, e te fai ai o ma o ma o ma o, ae tauvalea ai le igoa Pati. O lou la lea tuualalo faaleuso faatuafafine, ia pe faaleaiga o le FAST. Aua ne i aumaia, a, fai atu foi, o au e tasi lava lau vaai i le tagata, ma e le maimoa mai matailiga. Si ou uso ia Matailiga le pau le suafa lea ou te iloa atu. O le 2020, a, o le, o le mea lea e liga close le matou mafutaga ma vaega e o ia Taula Papa lea Victor, si uso ia Taula. o Fuimaono Lii, o Loretta Ale, o Fuimaono Silia, a, o ai foi mai sia, o toatele, o sina maita'i mai o i Amerika, mai le 2020, na, na, na mata mai ou iloaina ma iloa e tagata nei le mafutaga. O le uiga o lau tala, toatele tatou. O le mea lea e ala ai ona ou faaeteete, faapena foi outou. Ou te le o fai atu foi lele. So o le mea lea e i ai, ia tatou faaeteete i le mea foi lele o le, o le tauvalea o le pati, ona o se mea. Pau lava lena o lau ia tuualalo. Ae ou te le pule, e le o au o se pule o le FAST, ae o lou manumanuga lea. Lea foi na i ai komeni na ou tago tape analeila. Lea ou te fai atu foi lele, tautuana le gagana. Leaga e le o matamata ai ou matua, o lea e matamata ai o matou uso ma matou tuafafine, susuga i faafeagaiga, i komeni ia, ua tape ina atu le isi komeni, ola se, a. E le follow uita i le isi tagata, ma mea e te sau ai e le o matamata le tagata lea, a o lea e te sau fai lau komeni foi lele, ia a o lea e matamata ai matou. Ae faafefea susuga i faafeagaiga ma o latou faletua ma tama ma tina matutua. Ia e le, e te pule lava oe i luga o lau page. Ae manatua, so o se mea e te faia ae te ufua le ofu o le FAST, e tauvalea lava le pati, ae toe tauvalea ai le taitai o le Malo. So o le taimi nei, ua sui le sikepu lea ua tatou i ai. We have to be very careful, especially us lea tatou te faaaoga luga o le... Ko ia ia jokes masani foi e, a pei o Fata, a, sa Fata ma nai uso ia, lea e masani tatou jokes foi ia. Ae a sau e aumai sau issue i luga i i, ia e manatua, ia, e le o afaina, e le faapea o latou sao ia te oe. You know, everything o la ua omai faapea, e tauvalea le pati, a afaina le pati, e matua manua lava ma lou loto. Leaga e eseese uma le faiga o tatou lagolago, o au, ou te le i lagolago i le FAST ou te fia, ou te manao i se mea. Po o le a lava le mea e oo i le savaliga, tasi lava le mea ou te manao ia tini, lea ua tini matau la ua faamoemoe i le mea na tou tigaina ai, ma tatou savavali mai ai, na lafo ai lau 20 sene, na lafo ai lau 10 sene. So, o lea ua taunuu, ia o si ota lima e toe paia ai si ota maka. Ae ou te le aiaina lau aiatatau. A o lea e avatu lava lau aiatatau i luga i i. Mea na fai atu ai, o au e le tosina gofie lau vaai. Moi lava lau tala. O au o se tagata e faigata ia ona ou talitonuina se mea. Mea foi na e seasea ou alu, ou te le fiafia i ni kulupu, ou te le fiafia, ou te tu toatasi lava au i le tele o taimi. A, ona ua ka masani i mafutaga, you know, e aua se a, ou te le o fai atu le mafutaga a le FAST, o le fai atu mea foi o kulupu, e oo lava i aiga. E faifai lava mafutaga a aiga e uma ifo lava malepe o le tupe. You know, aiga, e oo foi i ekalesia. Ua tele ekalesia ua matua malepelepe lava o le seleni. So o le mea lena ou te faaeteete ai, e foi lele i le savaliga, ae pau lava lau tala, ia, ia o ai ita la faatoa ou lava lagona ma ou valevale manatu, o lea ua taatia atu i luga i i, ina ia tautuana. Pei lava ona ou fai atu, ia, ua lailai si o tatou, si o tatou Malo, si o tatou Taitai ma ona, ma ona soatau i le taimi nei. Tatou ia na o tatou fai mea fiafia lava, tatou talitalie. Ia i ai foi le taimi e fai ai tatou tala i lau vaega ia, not all the time, a, pei foi la, ae o, lo, o le manumanuga, a, ne i avea lou gaugau i le i'a, ia ma mea e masaesae ai le upega. Ia o upu masani a le atunuu. A, ia pau lava lea o lau tala na fia fai i le mea lea ona o, e avatu ai i luga i i, whether you like it or not, ia, e pule lava oe i lau aiatatau. A, a o au ia faapena lea ua, ua tele mea o ka send mai ka faapea sole. Ia, ae ta te alofa e le o tatou uma lava e le o nisi. Ia, ae i ai le isi taimi foi e pei foi la o au, ou te aoga foi i le mea, mea le iga o le ava ma omai fai mea i luga i i. E tauvalea, e moi lava le inu lau aiga, but I learn, e i ai lava le taimi foi lele e tatau ai ona lava ma taofi. A o sese foi, ia ou te sau au fai atu ua ou sese. A, ua ta sasi pe, ia ae pei o le tulaga lena, ua o lea ua manaia le savaliga i lenei taimi o tatou e tausia le filemu. O le savaliga a Arona, a, manatua le taimi na sii e Mose ona lima i luga, sa i ai Huro ma Arona. Fai mai a vaivai lima o Mose o atu e a, e o atu Huro ma Arona, fai mai a sisii lima o Mose, malo le taua, ae a vaivai. So a e tago e compare le tatou savaliga nei, e leai lava se isi o tatou faapea e malosi atoa. O le taimi lenei tatou taitai, e le o manaomia ni lapisi. A, mea foi na tiga na tele mea ou te iloa i le Observer, I mean not Observer, ou te iloa i mea ia i le page a le Government of Samoa ma page ia le poloka mai tatou. O lea ou te iloa, but e le o le taimi lenei e fai ai. Let them e tio lea se i faasolo lelei le transition, ia ona oo loa lea i le Minisita, o le taimi nei, e le o toe manaomia e oso ka pue ata, la ua uma le taimi lena, e i ai lava le taimi. A o le taimi nei, tatou o le au lagolago, allow le process se i alu, ia se i fai se koma ma settle lelei, ia ona avatu loa lea o tatou lagona ma o tatou manatu. Ae le o manaomia tele ituaiga mea foi lele. O le uiga o lau tala, o le mea lea ou te fai atu ai i le observer, I'm not observer, so fai soo lau tala. E i mea lea tatou te iloa e oo foi ia Logo, you know, we all, ae le mafai ona momono atu i lenei taimi. O le taimi lenei, e ese le taitaiga a le Palemia i le taimi na taitai ai le Pati, ese le taitaiga lea ua i le taimi lenei. E le toe tio na o le Pati, o lea ua tio ma le Malo, ua tio ma isi Malo o le lalolagi. So, e leai se avanoa faapea ta te alu atu ma sina ata fasi faitala foi lele, a. E tatau ona i ai le taimi a e iloa o le Minisita lea, ia tago e momoli ai lau feau, po o le a le mea lea e te, a, e momoli ai. Ua tele le galuega la e i ai, manaomia le focus i le taitaiga o le Malo, a o tatou, lea ua tini ma tau lau faamoemoe. Ia, tailo nei i te i ua tele sa tala, o lou lea tilotilo i ai, i lau lea tilotilo i ai foi lele, o tatou foi e faia ia vaivai lima, tuu i ai le, o Huro ma Arona i lima o Mose, e faapena. Ia, tatou fiafia, o le a le mea la tatou popole ai o lou tulai malo se i selo uma mea uma, aua o lea e le i fai se fono a le Palemene. E moni lava e le i fai se fono, e le i fai i ai foi vaega o lea e faasolo faamasinoga. So, ia, aua ne i toe vaemanua lava ona o tatou, tatou pasi ma lea vaega. Ia, tatou o atu i le paketi. O le paketi, o lea na ou vaai atu foi ananei o talanoa mai foi nisi sinia ia ma nisi o leitio o le a le oo ai le a le taua e le worth le tatou talanoaga. Ae na o lou ia faamanatu foi i le faafofoga a le atunuu ma so'u foi vaivaiga e le o au o se tagata. O le paketi a le Malo, o lea e confuse le e isi, ia, ou te le iloa po o se tau faaleaga, ae tatou talanoa tatou ia faamanino. Leai, o la i lalo o le Faavae o Samoa, o le paketi e 25% lea na pasia i lalo o le caretaker government lea sa i ai muamua, sa tupu foi i le caretaker government lea na i ai i le 2021. Lea foi sa tupu i le taimi o le afioga i le Sao Faapito. O le taimi nei, e le o se caretaker government le mea lea e i ai. O le Malo lea e i ai, ae ona e mafua mai e le i atoa le term o le 5 tausaga, lea la e i ai le mea lea e tau o le emergency budget. A o lea ou te faalogo atu i isi vaega ia ma mea salalau, lea foi la a tau taumafai lava e fai ia gasu ai le mea, ae faigofie ia. E ala ona faigata ona malamalama, o le le o e faitau le faavae na e available online. O le faavae, e i ai le mea e tau o le 25% o le budget, e i ai le mea e tau o le emergency budget, e leai sona limiti. Saunoa le Palemia, instead o le fai one by one, o le fai atoa e ave a, e target ai maybe 3, 4 weeks, e pasia mai le Ao o le Malo. O tupe ia, e le, e le pei o au tusitupe foi ia e alu atu lava e tala mai le $1000 e pule lava oe. O tupe a le Malo, pei o le, le, lea ua e vaai lea ua salalau mai, mai, a le a la le mea e fai ai, o la e i ai tupe a le Malo. Aua o lea foi mai, lea ua o fai mai e leai ni tupe, leaga la o le, o le, o le vaega lava lea a le Itu Agai, e taumafai e fai se mea foi le faapea ia tauleagaina ai le faigamalo a le FAST i le taimi lea na omai ai Fiame, e leai. O le matua tele lava o tupe a le Malo la e i ai. A o tupe a le Malo, e le faia pea o lau personal account. Ae alu atu faapea, ia o atu e tala mai se 500. E leai. O tupe a le Malo, e i ai le process e faagasolo ai. Emergency budget, e aumai le Tala o le Tupe e le Matagaluega o le Tupe, aumai i le Kapeneta, saini pasia, ave i le Ao o le Malo, pasia mai, run le Malo. E eseese la mea na. O lea lava la e tau faa-confuse mai e isi, a lea e manino lelei lava lea vaega. A, i le tatou aiga la, ou te iloa tou te malamalama uma lava. Pau lava tagata ia e le o malamalama, ia o tagata foi lele e le taumafai e stir up le mea, ina ia faapea ua leai se tupe. Leaga na saunoa foi i ai le susuga ia Tuilaepa fai mai ua leai se tupe a le Malo, no mea faapena. Ia ua fai mai e a mama, a la e masani. E sili atu ona lava le malamalamaaga o Tuilaepa, ua leva ona Palemia, leva ona i le Palemene, a o tatou nei o lea tatou te talatalanoa. A foi o lea ua tatou faitau le Faavae, a, la e i ai le tatou Faavae. Ia na, lea e maua mai e mai ia Vito. Ia, a o le mea lava lea. O le mea lava lea lea e fai latou, e leai se tatou taimi. Ae at least o lea e malamalama le atunuu. Ia, ae ou te ofo foi i tagata la e talitonu ai i o i la mea e fai mai o, a. Ia, faapasi ai lena vaega, o lo o sologa lelei fuafuaga a le Malo, aua ne i tatou popole fua ia i nisi vaega. Ia, tatou savalivali mai le alu o le taimi lenei, matua vave lava, a. E i ai latou ua meli mai tua ia te au. E te manao e faasalalau atu lau pisinisi. Ua ane no no avatua le mea lea. Mo lou silafia, ah, mo le silafia foi e nai o tatou aiga. O le ke iloa koko si tuafafine lea na ia Ana Patiole lea na aumai le Aso Faraile. Na uma ai le Aso Faraile. Lea na fesili mai latou pe fia tau o le koko, e $14 le tau o le koko. Koko lea na sau Falealupo, na uma ai le Aso Faraile. A lea la na toe taunuu mai anapo, anapo, anapo e po ananei. Oi o nei, le tau mai le isi vaa. Mo i latou la le na meli atu, o latou le na le fiafia mai le le taua atu o le tau o le toto mea faapena. O le tele ia o vaega e foi le le malamalama ai nisi, ia ae ta te taumafai lava e talitali. O lea la ua fai atu, e oo foi ia latou lea e meli mai ofu, a, o, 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 ou te iloa, e pei lava o au lea e valea, ae tou te iloa outou, e leai ou te le valea. O lou magumagu ia, o lou alofa. Leaga e, o ofu, o le fast, o le ofu faikola, o ofu nei, o ofu lea e i ai le latou laau le malie, ou te iloa lava e toatele nisi. A o i, o ita foi, e ta te tau ofu, e fesili mai, o lea la ou te talitali le mua. Ia o nisi foi lea ka send, tiga na ou fai atu aua te tago e send mai ni attachment foi lele. Leaga e slow ai lau internet, matuai slow toeitiiti fia afe meli. E le mafai, matuai ou le mafai lava ona fai taua catch up le anoano. O isi meli ua fia selau na aumai, e le mafai ona ou talia. Ua matuai, matuai tele o meli. Ae mafua mai, lea ou te talanoa atu ma le faaaloalo foi, a faapea o se mea foi lele na e matamata i se isi mea, lea ou te fai atu ia oe, e leai se vaega, toeitiiti lava leai se mea o le initaneti e le muamua ou matamata. O isi mea tou te send ina mai, ua leva ona ou matamata ai. Ae tumu ai la, manatua la, e slow ai tua lau messenger. Ou te faafetai o lou alofa mai, o lou tago send mai lea mea send mai, o lea la ou taua atu i le po nei, lea la ou fai atu sao lau tala lea. E te toe send ina mai loa ia au nisi mea o le YouTube ma nisi mea, o le a ou tago e poloka oe i tua i le messenger, e le mafai ona e toe meli mai tua. Leaga e le afaina ai oe, e afaina ai au, leaga o lea ua ou fai atu, a, ua tele taimi ou te fai atu ai, faamolemole, aua le send ina maia ia mea. Ia ona aumai lea, e te vaai la i ai, ola le mole mea ua ta te fiu e taumafai, taumafai, taumafai. Ia ma silou ai malo ma le taimi. A faapea la e te fiu e toe sue le messenger ua le mafai ona e send ina mai se meli ia te au, lona uiga lea ua tago restricted oe a. Lona uiga ua matuai ou poloka lelei lava au i le messenger, e le mafai. E le o se le fiafia, e le o se le mafaufau, e le o se friendly. Ou te alofa, ae o au lea e tigaina ai. I lou nofo fua send mai fua mea o isi, a, ou te le iloa mea e le aoga, ae te nofo fua ma send mai ia te au. Ia na tele, o lea ou te fai atu, ua 34, lea ua oo i le 34,000 tatou followers. A faapea la e 1,000 tagata ia na meli mai nei i le po nei, ma ka send mai mea ia, o lona uiga, e uma e fai lau tofa, e tofa, ae matua tigaina oe delete uma lava mea ia, ta te fiu e sue, aemaise lava meli taua foi ia, e pei o tulaga na. A faapea la e te toe tilotilo mai ua e le mafai ona e meli mai ia te au, ia lea ua avatu lau le mafuaaga, so e le faapea o so'u le faaaloalo ia oe, ae ona o lea ou te mafatia ai. Ia, o i latou lea na meli mai latou pisinisi. Ia e i ai lava ala o mea, vaai, o pisinisi e faasalalau i, o au ou te le manao foi lele faapea e faalalau pisinisi e maua sau tupe, no. Ae i ai pisinisi lava ia o au ia ou te iloa, ma le isi mea lea ua ou iloa nei, ia la tatou amata mai le aupepese. Ioe, e sasao lava tatou, tatou, o outou ia tou te meli mai o tago e share tou pese i luga o lau Facebook, ia ou te faamalulu atu. Ioe. E le faapea e te le nofo share lau pese, ae e tagitagi mai tou te tago e share lau pese i luga o lau Facebook. E leai se mea faapena i le lalolagi nei. E leai se mea faapena. E le seiloga o le mea e te manao ai, na e manao lea ou te tago e share i luga o lau Facebook, a o lea ou te tago e sue atu lau Facebook, e te le i share ina ma se mea e tasi mai luga o le tatou page. E leai, e fea le olaga nei. E le faapea foi lea fai atu ta te tau ma sui, e fea. Aua na o le mea e te manao ai na e sau lea ia. Ae te le tago e, a, lea ou te iloaina uma lava le aupepese ia manao e ta atu tou pese ma manao e tago e share i luga i i. Hell no. Ou te le faina. I know I see everything. Ou te iloaina uma lava. E tou te omai tou fekagisi mai tou fai mai share atu lata pese, help mai lata pese, tuu atu i luga lau pese. A o lea ou te vaai atu i lau Facebook, e ese au mea la e share i luga o lau pese, a, i luga o lau Facebook. So, sorry, ou te le faapea o sou le alofa, e sasao lava tatou, tatou mea. Ioe, e oo foi la ia latou ia fai mai e faasalalau atu lau pisinisi. You know, a lot of people fai mai, mai ou te matamata atu ai i lau live. Ae tago faasalalau atu le ka, a, o lea ou te fai atu, o le a faafefea ona ou le misia oe i le live le, o aso uma ou te tilotilo atu, ou te le i vaai sou igoa i luga o le live, ou te le i vaai oe komeni. Leaga e tau mai le Facebook, mai se i faasalalau atu le mea lea. O le tali ia oe, a e manao e fesoasoani, e tatau foi ona e fesoasoani mai ia te au. A, la lea e i ai au video la i luga o le YouTube, sa tatau ona e tago e share i luga o lau Facebook e maua ai lau sene. Ae le faapea na o le mea e te manao ai, a, e le faapea na o le mea e te manao ai ona e sau lea. Aua foi tou te musu tou te o i kamupani lapopoa la e, aua e 3,000. Ia le mea lea na ta ai le matou aiga o le Fast Way maybe 2 years ago, e 3,000 e fai ai le faasalalauga. I le isi kamupani lea ua leai ai tatou, a. A lea la e te manao ina ua tele tatou followers, I ngā sau lea, e faapena. E le o totogia ni mea e fai atu luga i, ae tatau foi ona fai a faapea lea, ia totogi kamupani la po o la, ua faasalalau lelei tou pisinisi. Na e iloa lea mo le eseesega mo le a, faapena. Ia, it's the sorry it's the me. E le faapea na au tala. Leaga e tele o latou e meli mai. O se tago atu atu lea mea. Ua pei a, e le o au se tamai tamaitiiti. O au o le matai Samoa, a, o au o le matai Samoa. Lua, o te akaaka, ae le faapea na alofa mai a se avatu lava le mea lea e tuu atu i luga ai. Ia pei alii, so le pei alii o le Facebook a le vale. Ua ia ia mea le matou aiga FAST. Ua ia ia, o so se faasa, o mea uma la tatou aiga o le FAST, ae leai e seki a tatou pe sau ai 2 minute pe se mea, okay. Pe sau sese le aso, o lea ua tatou masani ai. Ae leaga o lea ua ou vaai ai, o la e i ai kamupani lapopoa e o e totogi, o e totogi le tautai ae, o e totogi le Radio Samoa, faasalalau o mea na o pisinisi na, o le latou faiva na. O le faiva na. Ae a faapea la e te alofa ia te au, ma e manao e faaaoga atu i luga i i, ia tau faaaoga mai foi le Mandarin, a. Tau faaaoga mai le Mandarin. O tatou e no shortcut. Leaga ou te le tau te le manao e fai mea foi e, you know, koe ngā faiga faaalatua foi e uma ifo ngā. Pei o isi mea. Lea ou fai atu ai, o le a ou le faia i luga i i, o le mea lea ou te fai atu, but e i ai le mea lea ou te disappointed ai i le taimi nei, but I don't wanna say it i luga i i, because o le mataupu e tatau ona talanoa i tua. A, ua toeitiiti uma le tausaga o ou faasalalau, a, a lea ua poloka mai au. So, I'm not gonna say it over here, but o le mafuaaga lena. Ona, ou te nofo foi au ma ou mafaufau faapea, sole, ia foi koe ngā mea alii, a, lea la ua fesili mai tagata ia te au, a ua leai se sootaiga. Ia, faagata i i lea mataupu faapena. So, o ia o fai atu au ia, lea ua ou faaeteete i le mea e fai atu i luga i le tatou Facebook. Ua alu le Malo, tatou ia na le fiafia, tatalo, viia le Alii, ala ifo i le taeao, kisi le fefine. Kisi tina, so, ia, ua a tau le kisi faapea se upu, sogi tina. A, tatou ia single a faapea ke ala ifo i le taeao, ia ifo i le taeao, tootuli taeao le alu faigaluega. Good morning, Jesus. I love you, Jesus. Can you come with me? A, sau e taitai le ta auala a Iesu, afio mai. Taao e faigaluega, sau e ave le ta taavale. Faapena, pe tamaloa pe fefine, pe a faapea e te single. A faapea o oe o le tamaloa, e malama, a, lea la e faigaluega po o le tina, ua o isi o aiga taitoalua. Malama ifo i le taeao, fusi tina o le aiga, alu taavale, fai, lea la ua alu faigaluega, manuia lou aso, a, manuia lau galuega, faapena. Leaga ua tele ia, lea ua tatou vaai atu, o last week lea na maliu mai ai si tamalii talofa ai. A, e le o, e le matua. Ia o le la, ua, o le tele o tagata, o lau last goodbye lava ma lou le iloa, o lau alu atu lava tele, ko tele ia o Samoa. Le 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 mai Ausetalia, tele o faapena foi i Niu Sila. O le alu atu lava le taeao, na alu atu ai lava ma le toe foi mai le fale. So o mea ia e taua ia tatou a. Ia a uma lea na e sogi, na alu atu foi le fale faigaluega, ua i ai isi tamaloloa. E uma na sogi, e, a sogi i le fafine pe, pe na tuu o le alafau. Ae a alu atu i o le fale faigaluega, aumai fafine o le galuega mai, ah, good morning, ah. Ua pei lava la e fusi lana meatotino. O lou te iloa lelei lava outou le faia le amio. O le isi tamaloa, e pei ua, ua vaai atu loa ua toatele tamaiti, ua tau le, ua tau musu e uu le lima o si fafine i o le lotu. Ua oo i le lotu. A, le lotu. Shh. A o le lotu pe o le siopi tago e uu lima o le fafine a le masani faataitai. Fai ai darling. A, se a ou tago atu lou lima ou toe manatuaga ia aso la ou tau ai a. Taimi lea na ai mai au mai le tou aiga lea na ou tolotolo atu ai. E toe faamanatu i ai. Lou matutua tamaiti. Ae aua le, ae aua le vaai atu lou matutua tamaiti na, na te ala iwa e laku, a sau se fafine e tau sogi mai, manuia le galuega. Mei fa soifua. Ae na ona e laku a le falefaigaluega a. E soo uma fafine o le falefaigaluega, laku hug, hug solo ai. My morning, a, morning. A, ia nga te alu faatau lunch ai. A le, ou te iloaina uma au tou, tasi, e le faapea matailiga. E le, o matailiga o, o Master T e le faapea. E lelei lava Master T, oi le isi tagata lea ou te Se i tautuaga ia. A, se i tau ola faalelei ia. Le uiga o lau tala, o kalaula. Ia, not kalaula, but o mea ia e tupu i le olaga. Vaai lelei le fale, ae tofa, vaai, vaai palaka foi o kipoti ma mea ia, e alu le power. Loka lelei le fale moe. Ia ma tatalo i le Alii, you know, tatou i le taimi lenei, se tele lava mea uma, ae e toe foi mai totonu i i. O a mai le paketi o lenei vaiaso, o i ai se falaoa a tamaiti, aua o tamaiti nei, a maua lava le falaoa, a aua ne i maumau le falaoa. A aumai le falaoa foi lele, ave e tuu i totonu o le fulisa. Aua o le falaoa lea e tuu i le fulisa, e le legalega foi lele, ae mafai lava ona ave e aumai faa-toast, e matua lelei lava. O tamaiti nei a maua le paka, you know, alo ma fanau nei, a maua le falaoa lea e fai latou toast, e fiafia i ai, o isi foi ia, ia na, ia po o i ai le penisini o le taavale, mea faapea. O le olaga lea o tatou. Tatou fai mea fiafia, tatou aiga uma o le FAST. I se malo tino isi. Sa tau tuuai. O lea e talia tatou faamasinoga a le Vaiaso Fou. A faamasinoga foi nei o tagi o le petition a. So, ia, tatou faatalitali ai po o le a tulaga foi o le a oo i ai. Pe malo uma tagi a le HRPP, pe malo, e le mafai lava ona sui le palota because we have 31. So, a lusi mai lava le toa, e le taitai lava ona. So, ia, tatou tatalo i le Alii nei vaiaso, ia o Amerika o le latou sapati lea e le iloa a feala umi mai le au Amerika. Malo lava le tatou aiga FAST le, ia le afioga ia Peseta ia Feta, ia o le tamalii foi lea o le tatou Taitaifono lea a Wellington. Ia, lea na fai mai ia le Laau lea Malietoa, mai Wellington, vai le tou, vai le tou, vai le tou Taitaifono, fai e aua le toe sau fiula vale mai luga. Ia sa lau tou vaai uma ia le tala na a le Palemia. Lea na fai mai uka, mai Wellington, fai le tou Taitaifono aua le sau fiula vale mai luga. A lea ua fai atu. Ia leaga o Mike Tyson. O kou matua foi e le e le le pine aulo mai le po a Peseta i le mea lea e oo mai le taimi e le i seia la le fusi lea. E le i seia le fusi lea ia Peseta i le taimi nei. Tasi e po le liki o le suauu e le O le, ke masalo ana faapea o le matou taitaifono lea, i nei Aukilani, ae ou te le soso i autafa ma lona uiga e ta te sese lua. E po o le a lo kalapoa lea. E ta te faaonoono loa i le taitaifono, e ta te te i lava ua, ta te te i lava ua ta mafiti. Ua uma le tatou ori. E i ai nai shares a E i ai vaega o tatou aiga, faamalo i tatou aiga, malo le onosai, aiga uma i fafo. Ia, e tele lava nai vaega o lea foi tapena le tausaga fou i le tatou sisigafua. Ia, na i ai lava nai tala o lea e tau tapena le matou aiga o le FAST, po o le, e le i mautinoa, ia e i ai foi nai a matou faamoemoe. Ia, o le a aumai lava e le Komiti, ia faasalalau foi o outou lea e fai mai i fono, ia e faailoa atu lava aso o tatou fono. E faapea foi aiga uma o le lalolagi, outou uma lea e maimoa mai e le fiafia i le polokiki ae tau fiafia maimoa mai. Faafetai le lagolago mai i tatou talatalanoaga i le afiafi ma le afiafi. Amerika, manuia le tou sapati taeao. Ia, le mamalu o le atunuu i lenei itu o le kelope, manuia galuega o lenei vaiaso. Ia, aualiitia e le Atua tulaga foi i galuega e feagai ai, ia, aua le faatoaiga tausi, tausiga foi o aiga, togiga o pili, ia, aemaise foi o le tautua tauapaapa, o le tautua aitaumalele lea tatou te faia i Samoa. Ia, alofagia e le Atua ia manuia outou faiva alofilima i lenei vaiaso, le amataga o lenei vaiaso. Ia, i le paia o si o tatou atunuu, a o lenei afiafi, ia, ou te iloa masalo ua lava le tatou ori. Ua matua leva le po ae fai Samoa Finau, soifua manuia lau Afioga Polataivao. Le la afa 12, ia o taeao foi toe usu i galuega. E need lava le lava o le malologa. Ia, le tatou YouTube, e alofa pule lava oe, ou te le faatauanauina lou finagalo. Ia, luga i o na le like, share and that's it. Lava nga mo ka ika. Ia, manuia malologa nei po. Asoaso atu Vaimalu i Puega, ia pe a faapea foi se lamaga, ia po ua fausala le pa i lau faafofoga i lenei afiafi. Ia, e poto lava le tautai ae le atoa i'a o lona sa. Faafetai mai mua mai, faafetai foi le faavanoa o lou taimi. Alofagia e le Atua, ia vaelua tutusa o so tatou manuia, po o fea lava se vaega o lenei soifuaga o lo o e galue ai i ou faiva alofilima, vaelua tutusa e le Atua se tatou manuia. Manuia malologa o lenei po, alofa tele atu. Ka Kitiano, ia, o Moemaauga, ia, i luga o Laloai ma le tatou live talanoa. Alofa tele atu mo outou, manuia lenei po ka Kitiano. Have a good night. Tofa soifua. God bless.